À la veille de la fête nationale et à la demande générale, le tribunal de la mécréance reprend sa maillotche de pèlerins pour bastonner, comme la mémoire du but le commande, le grand artisan de l'été des disgrâces. Reprenant à son avantage la sagesse carnavalesque qui savait mettre à mort l'effigie de la ville exploitation et de la soumission des esprits moutonniers, le baron Castor dénonce le prévenu John James Charest, premier ministre de son État, pour ses procédés de wedge politique de basse-cour, pour son outrecuidance envers l'ensemble de la société civile qui se refuse à financer et supporter ses basses œuvres, pour l'opprobre et la honte qu'il jette à l'ensemble des frisés du Québec, qui n'auraient jamais pensé qu'un des leurs puisse les discréditer à ce point, pour son opportunisme sans nom d'être né le jour de la fête nationale tout en traînant, à chaque année de sa vie depuis son entrée en politique, le Québec dans l'auge des intérêts copiniers et de l'exploitation passéiste et malsaine. Le tribunal de la mécréance condamne Petit-Jean, dit le mouton flagorneur, à la tonte symbolique. Puisse ta toison dérobée te rappeler la honte profonde que tu jettes sur le Québec aux yeux du monde. Puisse-t-elle reprendre ses lettres de noblesse en des terres plus fertiles que ton crâne, et abreuver l'insoumission friseuse d'un peuple qui se refuse au lisme conformisme, d'un ordre de domination enculeuse, qui abreuve les fontaines honteusement débordantes des jouisseurs de l'exploitation de ceux qui n'ont pas de loge corporative au grand spectacle de la dépossession collective. Que la couette rebelle, la broue dans le toupette, et la reine insoumise pénètrent les esprits de tout un chacun et marquent, pour la fête nationale, l'insurrection des têtes broches à foin et foisonnantes, des têtes à claques, des têtes folles et lâchées lousses, que mijote enfin le michoui de l'insoumission et de la libération, que chacun abatte le mouton de la résignation.